Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo klukmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Skang thaoh aini YouTube channel nai tongnai joto no khakchangmo kautma ya mai phaiphi ou. Aini YouTube channel je nai ye tongnai chini Bru, Mizoram, Tripura, Assam, India bai Indian phathar tongnai bai, je bo Kaubru no nai ye mchi tongnai no skang thero khakchangmo kautma ya mai phaiphi ou. Tini yo khe sal 21 ma October, bosi 2025 ma chung souhphai ye thanngphi ha. Tini yo nrao bai khe kautma sa ye khnari ma le bo se. Tini yo khe Bru Socio Cultural Organization, BSCO hing chung hingmo, brao ni achaimo sal, bahchamo sal, wai kurnoi, wai douhma kaphai ha. Tini yo khe brao Gonda Toisa Town Hall wo bo ni program no kaham khe ye palaolaiphi ou. Boro wo narwai kaham, tini politics, political party ni sing ye houhgra Bhumika Nondo, chini MDC, hing khe chini MLA brom nang youhma Nandita Reang, akhe chini BSCO ni tuiphang houhgra houhgra rao pahha busing ye bai para ni brouh, hing khe joto lasing ye bo program no tini yo kaham khe ye Gonda Toisa Town Hall wo brao kaulam salai ye, somoi lalai ye, abini lama lamdari hinglaimo pho no tongphi ou, aro brouh gbang khe ye hinglai ou. Boro wo lama lamdari hinglaimo wo tini saingmo pho no muha mung ni khuisinglaiphi ou, abo khe, chini Bru ni customary law no phutha do ye zai khe sorkari pass ye rima bai, hing khe tre muha khe ba le Kaubru recognition bo ni no tui ye brao mrung ye chru chru khe ye bo lama lamdari hing thing yo brao bo thainoi no saingsinglai phi ou. Abo dei khe chung joto si ou, BSCO, Bru Socio Cultural Organization khe chini Tripura wo Bru ni NGO hingmo ni bsing yo le skang thaoh ongnai hing pho no ma choung ou, tma hing khe bosi kurnoi, bosi douhma ká ye thanng bo ye. Abo dei khe Bru ni bsamung, rchahmung, kaimung, chummung, joto suh no tuisa ye kma ya khe tinai bai bo no parha ksung ksung pri pri tuisa ye tinai no panda wo bo dol khe bahcham se, bahchamo sal khe ba le October sa 21, bosi 1944 bosi yo bo dol khe bahcha ye tini tuithenai kaham gbangma bo dol no tuithe ye áda le thoi ye thanngnai pho no tong ha. Abo dei khe ye, tini jora wo kaham khe hing ye tong khou. Abo dei khe ye, bo BSCO khe ba le, region, Tripura wo pho region juda juda khe ye region khathoih ye, samung hinglai ye tong ou. Abo dei khe bo tini yo BSCO bahchamo sal pho, Gonda Toisa wo mangthaoh ya mani tre tre region rao wo pho keha kenoi abo dei khe ye bo sal no palaonai tongphi ou. Akhe bo BSCO, BSCO khe ba le taoh jora le chini Tripura wo mang no ong ye tong ou. Khe chini Assam bai chini Mizoram tongnai Bru rao thing yo le bo BSCO le souh ya khou, are pho, taoh jora wo chini Tripura wo le kaham khe no hing ye chung joto si ou bosi brom, Bru Boisu bai Hojagri Festival. Chung joto simo Hojagri Festival pho bo BSCO rao tuithemo bai no bosi bosi ong ye tong ou. Abo dei khe ye taoh sa ye thanngmo, tini krung ye culture, jati ni sning yagmungma, kaimung, chummung, tamsa suhsa, bo joto suh pho bo BSCO rao tuithemo bai kheno taoh jora wo hing ye tongmo ye tini yo bo dol no khakchangmo kautma mai phaiphi ou. Bodei khe ye, NGO bahchamo nching ye kaham khe tini jora wo hinglai ye, tuithelai ye tongmaimo pho chung joto kau baha ongmo bai chini jati yo haba kamo nuhmo se hing ye chung joto si lamai sing khe hamnai. Abo dei khe tini yo chini Bru ni kaimung chumung, rchahmung bsamung, hojagri bsamung hing khe chini Tripura wo pho bsa ha. Keha pho siya kroi ongphi ye chini India wo pho bai India ni bsamo, mung nangthaoh, mung nangsaoh nang khe ye chini India wo ni bsamung hing thing yo pho nung Google wo soi nai sing khe, songchi saikhouhmo wo songhamo, kehama, chini hojagri bsamo pho nung nuh nai. Abo suh khe ye ha ha state khuiphi ye chini India ha manang khuiphi ye phathar wo pho bodei khe bo chini hojagri no tuisa ye churi ye tuinang nai le bo chini BSCO rao no hing ye chung joto simai sing khe ham nai. Abo dei khe ye taoh wo pho region juda juda tong ye joto pho bo dol no nangkhruhlai ye samung tanglaipai ye tong hing ye nrao no tini yo samchu phi mi sei. Aro mo ye video rao pho samha nrao nai panda wo ong sing khe tini yo nrao joto bai khe se bo sung sing khe khakchang ha. Customer no no pass ma khe nai. Customer no no pass ma khe nai. Customer no no pass ma khe nai. Bru dopha. Bru dopha. Bru baithang. Bru baithang. Kau kaham. Bru dopha. Bru dopha. Bru dopha. Bru dopha. Kau kaham. Kau kaham. Kau kaham. Kau kaham. Kau kaham. Bru dopha. Kau kaham. Bru dopha. Kau kaham. Bru dopha. Kau kaham. Kau kaham. BSCO ni 46 Foundation Day bahchamo sal, 21st October 1918 ching bahcha ye tini bosi kurtham bosi ba kaha, sorry, kurbroi bosi ba, bosi kurbroi bosi ba kaha, 46 bahchamo sal palaolaimo ro Gonda Toisa wo rally keha customary law no tui ye chini abo no dai di pass khe mani demand point, bo rally yo sakhouhmo BSCO rao. Khe jati kautha kau baha man no tui ye slogan rao rilai ye joto satung ktoma no, satung ktoma hing ya, hinglaipai tong ou.